ngasisu nangbu aigi hanagi thoido aina adumak ure nang aigi ngong chaba punsido ngasisu ai ningle karigino nang na ingondagi lapthoki khalisibo hoi malang baka aiga yingnamdadi aidi kaishu laiba mi nate aidi lairiba machane adu oiribasu aigi punsina minai oiribasu nangbudi nungaina thamba ngamuni thoi nangi khongpamdo handoro ai nang yaudan hingba ngamloi thoi